Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay ikan biag ita, ket naggapo, ken ni pagayam Accardo, ti probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana iti surat na, Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinarigat ti panagbiag, awanan iti panunot ko ti mga sawa, nang runa ket lumakaya kon. Ngem nariing metla daytoy ariknak nga agayat, gapo iti maysa apasamak. Bueno papagayam, intay nga rudenggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Accardo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, una yan, Cardo. Sumipgutan ngam awan pa'y lati adem. Sigurado, nakainom manenday jay asumangpay. Mas daawak met nga rot iti day akabsat ko nanang. Di na met lamay isardeng ti agin inom. Nagagat nga agpay nga agtrabaho. Kas matlakan ka. Hanggang timade, mapan na matlay inom ti sweldo na. Day tangarod kat nanang. Ay, wen gayam, damagak man kan ka. Anya day tananang. Apay, talaga nga awan panggap mo amang asawa, anak. Nanang, naibagak met kada kayon idi. Awan pa iti panunod ko day taabanag. Taapay mo, nay, lakay kan Basta, jakpay kay ti mga asawa nanang. Nagrigat ti panagbiag. Isong, ure kastuya ko na. Cardo. Tikit di kabsat ko ti kasarita yo. Ibagayo nga isardeng ng tikas di panagin inom na. Asikasuan na langin ti masakbayan da iti kaayan-ayat na. Ha? Anya ti kinunam? Adan kaayan-ayat ni Oscar? Wen nanang. Apay, di na kadi pa yung bagbaga kada kayo? Saan mo? Addan kaayan-ayat na nanang. Ket, amuyo ka din o asino? Asino? Ni Kathy, ti anak ni Nana Stella. Anya? Ubal daw gaya man. Baglakit din ta Domingo ita. Awan trabaho mi. Agya ba nakariing ka, Oscar? Apay nanang. Kasarita da ka di manan, may papaniti panaginom ko. Sana bali, tawan trabaho mi ita. Ay, saan aday tati ibagakken ka? Anya nga rod. Apay, agpayso akaayan-ayat mo ni Kate. Sino tinang ibaga kada kayo, nanang? Ni manong mo. Agpayso ka de. O nanang, dakalayaman ko. Tay tilaksid ti kababalin ko. Inayat nak pa lang. Ay, una yun. Apay akas na tiro pa yun, nanang. Diyo ka di kayat, amakiayan ayata? Saan mo't kit de? Hanggang ti pampanunutan. Amangan no agbabawin to matlaang, gapo iti kastang aramid mo. Iso ano mabalin? Isardeng mo kuman ti panaginom mo, iti arak. Agyaman nakta nagpasyar ka, Oscar. Awan trabaho kita. Iso nalagip ka, Kati. Ada na patag na ibagakan ka. Kat sapay kumatapat ganak. Anya dita? Kuna ni nanang, ano talaga ngay ayatan nak? Ikalay sanak kanon. Kat uray siya, kayat kumatan nga kalay sa ta. Mabalin ka di, Oscar? Sige, sana parikot data. Ngam, awan pa iti urnong ko. Uray saan abong ga akan laysa. Tinapatag, akalay sa ta. Sige, noisuti ko nam. Tagpatulong ka ni Manong Cardo. Amo, tulungan nak na dyan. Agyaman nak,
Ket iti kabiitan na panawan, iprocess tandag iti papeles iti panagkalaysata. May dito'y balay ni Oscar, kate. Wala nang, kaaw-awit na itay. Ay, pinaguray mo kumabiita, takayat ko ang makasarita. Adda ngamin nagsaritaan may kinipari ando ijay tersena. Isuan na bayaganak anak sublay. Apay nanang, anya ngamin timbagayo kini Oscar. Apay, nalipata mo unti bagbagakan ka nga kalaysa kayawn. Bareng isardeng na kumanti pa naging inom na. Day talagayam, kinasarita ko nanang. Imbaga kong day takan ko na. Kahit, anya ngay ti ko na anak ko. Kaya't namat nanang. Nasaya at nga rod. Agam, inton umay manan dito balay. Ulitak nga ibaga, nga agkalaysa kayon. Api nga ulitin nyo pailaan. Kitno asikaswan min dagiti papeles para iti panagkalaysa mi nanang. Anya? Talaga na lang hindi trabaho na. Inton madamdam ha. Kumaran tumatlangan. Ni, nakaring kamot gayaman, manong. Nasapa ka matabimbangon nita. Kaya't ka kami nakasarita. Anya ka dito ibagam. Amumutin, adda kayan ayat ko. Kaya't mintag kalay sa manong. Anya? Iso ano mabalin. Bumuludak pa'y kumakan ka. Tapno adda usaran mi para iti panagkalay sa mi. Apay. Awan urnong mo? Adamot kit di. Ngam, basit lang ti duldulin ko. Kurang day jay Iso numabalin. Pautangan ako ma. Saan mo't kiti abongga ti kalay sa? O sige. Awan parikot iti dayta ading. Ngam, adamat ko makidawat kan ka. Anya dayta, manong? Isardeng monte agino. Cardo, nasa pamot arimwarte kabsat mo. Sa dino ti papanan na. Mapan ka no ijang munisipyo nanang. Kaduan na ni Cathy. Day, anya ti aramiden day jay. Rugyanda ka nun nga proseso ti panagkalaysada. Ay imbagman, tanapanunot danti kasta. Ngam, adda kinid daw na kanyak nanang. Anya day ta. Pabuludak ka no iti kwarta. Para iti usarandang agkalaysa. Ay, day talaga agpaiso ti pari ko. Awan na wadwad nga usarinda. Ang saan mo't kit di a problema day ta? Tinapatag agkalaysadan. Sa bagay, saan matabong ka ti kalaysada? Iso atap numalpasan ti parikot da. Tulungak langin ida nanang. Ay, kasi kamot, Cardo. Apay man na nanang. Kasano? Makikalaysan ti kapsat mo. Ang sika, awan pa'y lati asawam. Saan man na day ti panunutin nyo nanang? Tatalagang nga awanan iti panunot ko ti mga asawa. Ay, hanggang kasanon no lumakay ka. Awan ti mga sikasuntukan ka. Saan na bali nanang? Taddan tumatan ka anakak. Di isuntun ti pagkamangak. Ha? Uy! Nakapurma ka man pare Oscar! Nakidate kan sa? Saan pare? Oh, sa dinoro ti papanam. Mapan kami jay munisipyo ka ni Cathy. As-asikaswimming aminan ti panagkalay sa mi. Talaga? Saan man na dito ti pagsaritaan ta? Huwag gayang pare. Ita, tanasabat ka dito tersena. Agpainom ka man. Okay. Awan problema iti dita. Rabi Cardo. Mabisina ko. Mangantan. Sige nanang. Mabit lang nga rod. Dahil sagana konti pangrabyan tayo. Ala. Ay, awan manenday dya akapsat mo.
Sigurado, inton sumangpat, nabartak manan. Saan mat siguro, nanang? Imposible nga agbartek dahil dyan. Kat naggapo dyan munisipyo. Ang apay nga ron nga aging gaita kat awan pay laang. Amangan no maturugan ni Jay ayan dakati. Anya, agkaidadan kat di na pay nagkalaysa. Dakayo mat, nanang. Anya ko mait, ha? Saan abali? Ta as-asikason damat nanti panagkalaysada. Ay, ala, saan na day tati pagsaritaan ta? Mangantakit din tanay, mabisiin ako. Saan na pala? Kabalam ka diti agawid niyag may mesa? Ah, Ah, uwan pare. Awan pare ko titi day ta. oh, di mo kabalan. Ijaytan balayang maturog. Ay, jakayat pare. Agawid ah. Oh, amo ah. Ano? Dan maminsan naman pare. Agawid ang ano din, ha? Uwan pare. Oo. Ay, imbag ta, adabulan. Nalawag. Agawin ako mo tayo. Ne, adak gaya man dito eh. Ayan, ti, kawayan na rang tay. Oh, ay, makaturo ka. Ianos ko ti agawid. Saan abale ta asinagmutan ti balay mi. Bumalasiwak itirang tay. Kasawa da ito yung arang taya. Agunggong. Sana ka mabutang mapakakin diti magna. Nagalis ka. Matinagak! Aldawan, apay ngawan pa ilan ni Oscar. Kat no nagtulagan miti mapan manan iya munisipyo ita. Awagak man laangan. Ni, apay ngay, naka-off magtisipin na. Ulitak nga idayal. Awan lata. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Tinasayangan. Ni Manong Kardolangan ti awagak. Aday ta. Oh, Kati, nakaawag ka man? Uwan Manong. Kuang amin, damagag ko mano apay anak ka off ti cellphone ni Oscar. Ada ka diti tabalayo? Ne, awan tayo man. Anya? Apay ngay, kat no nagawid mat idikal man. Sa dino ti papanam kardaw. Birukak man tikapsat ko, nanang. Apay, Kat no sapsapulan ni Kati. Iso amas dawak mo, tasaan na si Mangpet idirabi. nay, sa dino nga rodan tinapnapanan na no bilang. Day tangarod kat, nanang. Iso asapulak. Sige, nanang, mapanak pa eh. Sa dino iti pang sarakak ni Oscar. Mapanak pa iti tersena danana Linda. Amang ano damat ijay. Kat nakaturog, gapo iti bartag na. Manong Kardo! Manong! Oh! Sigamat gayam, Dick. Sa dino ti papanam. Agyamanak na nasabat ka, Manong. Oh, sa dino ka di ti papanam. Mapanak ko may balayo, Manong. Nabaglakit din ta nasabat ka. Ada napatig na bagakan ka, Manong. Anya day ta? Manong, mapantay di baba. Iti ayam tirang tay. Kapay. Adday di tikabsat mo. As-asikaswan dagiti tattao. Anya? Ni Oscar ko nam?
Wan manong! Nalmas idirabi! Katanya. Natayan manong! Ay, anak ko, aya. Ayun, matan. Ti kastoy, anak banagan, ti kapsat mo. Kardo. Nagsakit ang panunutan nga ron, nanang. Agam, awan mabalin tayo. Basol matlaang ti kapsat mo. Gabo, itinalao sa panagin inom na. Isawagas jay tinapasamak ka ni Kuana. Kasanuitan, nanang. Saan niya na matuloy ti kalaysada kinikati? Unay matan ti kastoy na pasamak. Kasladyak maglon. Apa yang kasjay tinapasama kini Oscar? Talaga siguro akas di tigasat na. Nagsakit. Itapay, tao madanin ti panagkalay sa mi. Kasjay pa'y tinapasamag kan ko na. Adda ditan ka. Aklunam na tanti amin. Talaga siguro asaan na kayo ti agkagasat iti kabsat ko. Nagsakit ang panunutan. Apayan na tayo ni Oscar. Idintadan. Nagtadagsay na kuhan. Kaya't mo asawan. Wan manong. Masigo ka kuhan. Agtalon abulan. Ay nakati anak ko. Kasanukan nga'y. Awan na ti amati sikog mo anak ko. Ay, nana. Noan niya nga may tinararamid ni Oscar. Anya nga'y ita. Kasta tinagbanagan na. Iso ati ko ide. Asaan ko nga iso ti pakiayan ayatam. Ang anya nga'y ngarod kat iso mati kinayat mo anak ko. Iso ako nga kalay sa kayon tabarang agbalbalew. Maikat na ti panagin inom na. Ang kastamot tinagbanagan na. Husto na nang. Awanin ti mga aramitak. Gaputan ang tayan ni Oscar. Kat an nadak ti sikong ko. Taday talangan tinabat-bati ang pakalaglagi pakkan ko na. Naggapuan nyo ka din, nanang. Ni, Rabina. Ay na, naggapo akman ija ayan dakate. Inakinita ti apo ko. Kat ay na, nakalunglong po ang maladaga. Karuprupan ay di kabsat mo. Aya. Wen Cardo. So ano kayat mo? Ingkamot kitaan. Kaanak am dayjay. O sige, nanang. Mapangkon tumamat bisitaan. Kan, kaya't kumata nakasarita ni Cathy. Adda ngamin napatag nga ibagakkan ko, ana. Nakapasyar ka matmanong. Wen, kaya't ko ang makita ti ka, anak ka. Dagbalin to nga anak ko. Ha? Anya di kaya't masawan, manong Cardo. Cathy, gapoy tinapasamak kada kayo iti day di kabsat ko. Ken, kastamatan niya dagayaman anak yo. Naring ti pusok nga kayat. Kasta? Kat, nagkasatan ti babae nga asawaan, manong Cardo? Asino nga'y? Mamati kamat lang atan ibagakkan ka. Apay, asino nga yan, manong? Siga. Ah. Ipatpatid ka, Cathy. Ah. Nariingan na iti pusok, gapukan ka. Gapoy tinapasamak iti kabsat ko.
Manong Kardo. Di na ko manawagan ni Manong. Kardo, kunamlatan. Tamo. Mayat na tumadlaan. Kardo. Ay ayatan ka, Kathy. Ipatpatig ka. Unay-unay. Ket nakasagana ka mang ipaay iti amin na pagragsakan nyo iti anak mo. Gapto ipatpatig kayo. Kathy. Mayat naklatan. Manong Kardo. Ay ayatan ka man. Kat agyaman na. Tay dilaksit tinapasama. Kat mayat naklat na. Agyaman na unay. Inayat nakmet ni Cathy, Mr. Lonely. Ket nagkalaysa kami. Itilaksid ti kinarigat ti panagbiag, naragsak ti binangon mi a pamilya. Ket naadaan kami metten iti anak. Pagaya Makardo, agyaman kami iti ingka panagsurat. Ket sapay lakuma, tamataginayon dayta aragsak, ken linangan nyo iti asawa. Ti may baga, ipateg mo ti anak ti asawam ken daydi kabsat mo. Ibilang mo kaspudpudno nga anak mo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Accardo ti probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman kami tingkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.